Assalamualaikum. Sebelum menyimak konten ini, mari kita dukung kanal dakwah ini agar berkembang dengan cara subscribe dan nyalakan loncengnya. Jazakumullah khairan kasiro. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Ikhwati iman rahimakumullah, kita melanjutkan hukum bacaan dalam Al-Quran dari surah Al-Muzammil yang di ayat keempat kemarin baru mengenai tilawahnya dengan tartil. Di ayat ke-20 ada suruhan membacanya bukan dengan waratilil lagi, tapi dengan taqra'u ma tayassara minal Qur'an. Ini menunjukkan bahwa interaksi kita dengan Al-Quran itu bukan hanya sekedar membaca dengan benar, dengan tajwid atau dengan tartil saja. Karena Al-Quran itu bukan buku bacaan, bukan kitab yang hanya untuk dibaca, siga syair, prosa, sajak, lirik, sapertos kayak pujangga Hairil Anwar. Bukan. Al-Quran itu adalah kitab pedoman yang harus dilaksanakan dan memberi manfaat pada yang melaksanakannya. Tapi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, membacanya saja sudah dinilai sebagai ibadah. Apalagi tuntutan yang paling pokok adalah mengamalkan isi Al-Qurannya. Ini juga supaya menjadi kritik bagi orang-orang yang memperindah bacaan Al-Quran tetapi tidak mengamalkan isinya, atau apa yang diamalkan itu bertentangan dengan apa yang dibaca. Juga kritik bagi yang mengamalkannya, menjalankan isi Al-Quran tapi macana balelo para rubuh temake tartil. Jadi dua-duanya harus seimbang, meningkat ke arah yang lebih baik. Bacaannya itu harus semakin lebih baik, kemudian juga pemahaman, pelaksanaan, hafalannya juga harus bertambah lebih baik. Nah, itu yang dimaksud dengan interaksi di dalam Al-Quran. Karena rahimakumullah, Al-Quran itu ibaratnya seperti buku. Buku itu adalah isi pikiran, pesan, kesan yang dituliskan oleh penulis dalam buku tersebut. Dan kita yang membaca itu memahami, membaca, merasakan, bahkan melakukan apa yang dilakukan oleh si penulis tersebut. Karena buku-buku motivasi parayu cara cepat menjadi public speaker. Oh ya, seberapa teh 2 jam cepat menjadi public speaker payung. Aya 1 jam menjadi public speaking lebih payung. 10 menit lebih payung. Jadi jami mah gitu. Itu mengamalkan, melaksanakan apa yang ada di dalam buku tersebut. Dan itu pikiran dari seorang yang kita anggap itu mempunyai pengaruh. Apakah tidak lebih berhak untuk diamalkan kitab yang berasal dari Sang Pencipta dan Pengurus alam semesta? Apakah tidak lebih layak untuk diamalkan, dibaca dan dijadikan pedoman? Nah, oleh karena itu Al-Quran sendiri menerangkan cara-cara berinteraksi dengannya itu dalam beberapa kalimatnya, dan tiap kalimat berbeda tentu, makanya dibedakan. Kemarin
dengan tilawah tartil, artinya dengan membaca sesuai dengan kaidah-kaidah tajwidnya, yaitu makhraj hurufnya, sifat hurufnya, dan hukum-hukum yang apabila bertemu dalam satu kalimat dengan huruf yang berbeda. Itu semua dibahas kemarin dalam tartil, dalam membaca. Nah, tilawah dalam waratilil murattal. Nah, yang kedua, Ibnu rahimahullah adalah qiraah. Kalau qiraah itu asal artinya dari qiraah, artinya mengumpulkan. Jadi kalau satu huruf dikumpulkan terus dibaca dengan huruf yang lain dan bermakna, jadi bacaan gitu. Namun teu kahati mah lain bacaan, gambar. Itu disebutnya itu qiraah jamaah, mengumpulkan, menyatukan huruf atau kalimat dengan selainnya dalam satu bacaan. Nalika Nabi di Gua Hira ditepangan ku malaikat Jibril alaihissalam, itu yang pertama disuruh itu adalah Iqra, bacalah. Itu kalau bacaannya itu ada, pasti Nabi bertanyanya ma aqra, apa yang harus aku baca? Tapi ternyata Nabi menjawabnya ma'ana biqari'in, saya mah teu apal kitu mah. Dah kitu bahasana teh. Lawan Iqra baca naon bacaanana, tapi kalau ma'ana biqari'in abi mah teu bisa maca saperti kitu. Karena malaikat Jibrilnya juga tidak membawa tulisan. Nah, tetapi membacakan langsung. Nah, itu disebutnya itu qiraah. Dalam bahasa Al-Quran juga qiraah itu dalam arti quru itu kumpulan antara makna bersih dan head bagi seorang perempuan. Apabila ditalak dia menunggunya 3 quru. Nah, bukan 3 kali maca, tapi 3 kali itu kumpulan antara head dan juga bersih. Karena etama nyambung. Yang head itu pasti ada bersihnya, yang bersih itu juga pasti akan ada headnya. Itu makanya disebut quru. Nah, jamaknya bacaan itu Quran, qiraatan wa Qur'anan. Kalau qiraatan itu masdarnya biasa qiraah, bacaan. Kalau Qur'anan itu bacaan yang berlebih gitu, yang sering dibaca. Kalau dibacanya jadi sering, kalau isinya itu benar-benar yang mujarab, cek bahasa orang. Quran itu benar-benar bacaan yang sangat dahsyat, sangat sakti, baik dari kandungan isinya ataupun dari bacaannya. Oleh karena itu sebutnya itu sebagai Qur'anan dengan alif nun itu mubalaghah. Nah, derivatnya atau turunan dari kata qiraah itu, satu tafahama, berusaha memahami. Jadi anu maca mah dengan qiraah itu henteu asal nepi tamat sodaqallahu adim, tapi dia berusaha memahami isinya teh naon, dibaca teh maksudnya apa yang dibaca itu. Contoh misalnya di dalam Al-Quran itu banyak ungkapan-ungkapan yang sebenarnya itu mengundang perhatian, mau diperhatikan, lamun teu nya are-are we. Contoh sapertos kalimat tabat yada abi lahabi wa tab. Tabat yada ini celaka kedua tangan Abu Lahab. Eta cilakana teh leungeunna hukul atawa kabehanana. Mun dipikiran, eta dipikiran mah nya tiis we. Nya terus na tabat cilaka. Tapi kan di kalimat yang lain aya halaka. Halaka itu cilaka juga, tapi kenapa di sini menggunakan kalimat tabat? Karena lamun cilaka mah dengan kalimat halaka eta teh aya kene untungna. Nah, itu. Jadi lamun kahuruan teh mah untung salamet kene. Lamun kahuruan mah sabelah untung sabelah, eta mah halaka.
Tapi lamun tabak mah teu nyesa pisan. Eueuh anu nyesa sama sekali. Bahkan kalau diri sendiri itu dia tidak ada yang selamat sama sekali. Tapi anu disebutkan leungeun. Nah, gitu. Leungeun hungkul aja lemana kumaha salamet. Ternyata bukan ungkapan dalam artian leungeunna hungkul, tapi yang celaka itu seluruhnya. Nah, make disebutkeun leungeun sabab nu banyak berbuat dosa mah leungeun. Jadi dina awak urang sadayana nu paling loba parigel bisa sagala leungeun nya. Anu sami aya ramuan suku tapi moal siga leungeun sok cobian Bu nya. Leungeun mah bisa nyiwit, bisa noet, bisa noel, bisa nyakar. Nah, itu kan tidak bisa dilakukan oleh kaki. Itunya kecuali anu geus jago. Dilatihnya. Nah, itu sebetulnya itu tak paham, jadi berusaha memahami. Terus nah, dina Al-Qur'an teh lamun aya kalimat anu sami itu artinya beda kalau dia nakirah. Seperti ja'ala khalaqakum min dhafin summa ja'ala min ba'di dhafin quwatan summa ja'ala ba'di quwatan min ba'di quwatin dhafan. Aya dhaif 3 kali itu teh. Artinya naon? Ternyata kata para ulama kalau sama-sama nakirah beda artinya. Jadi dhaif nu kahiji mah tina sperma jadi orok. Dhaif nu kadua tina orok oke maut. Jadi aki-aki, jadi nini tah tina kuat. Teh moal loncat teh. Jalan mimba di dokfin kuatan tak kuat anu kahiji teh jadi budak. Tati nu budak moal loncat jadi aki-aki, tapi cenah jadi heula remaja. Tati remaja nah, jadi dewasa jala mimba di kuatin tak kuatin nu kaduana teh parubaya dewasa kakara kakolot mimba dikuatin itu sarua. Nah, tapi kalau makrifat alif lam dalam satu kalimat itu maknanya sama rumusna teh kecuali dina surah Ar-Rahman hal jazaul ihsani illal ihsan. Nah, apakah tidak ada balasan bagi suatu kebaikan kecuali kebaikan? Nah, itu bukan sama kebaikan. Karena yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kebaikannya itu tidak akan ada yang bisa disamai oleh perbuatan amal manusia gitu. Jadi tong hariwang mun urang beramal soleh teh pahalana teh moal sarua leuwih tong hariwang. Janji Allah itu. Makanya jazaa'ul ihsan ila ihsan teh ihsan yang pertama itu manusia berbuat baik di alam dunia. Yang kedua balasannya itu adalah ihsannya itu adalah surga dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Itu tidak akan sebanding. Banyak itu yang dipahami. Nah, alhamdulillahi henteu hamdulillahi dimudhof ilaihkan. Padahal bisa itunya alhamdulillahi lamnya itu dihilangkan dimudhof ilaihkeun hamdulillahi. Maknanya sama. Nganggo bimakna takdirna teh lam lillahi. Tapi tulisanana angger sakitu. Nah, ternyata alhamdulillahi mah itu bahasa abdi mah cenah milik anu Allah. Tapi lamun misalna hamdulillahi mah sebenarnya itu pujian yang memuliakan Allah. Lamun anu milik Allah mah rek dipuji itu dipuji ge Allah mah anggar terpuji. Tapi lamun misalna pujian yang membuat Allah menjadi terpuji, terpuji teh kumaha nu muji? Kan di dunia mah anu dipuji teh gara-gara aya nu muji. Nu muji mah nya artis itu payu teh lamun aya nu ngalalajuan. Aya tos teu payu mah nya kitu teh. Nah, bagi Allah itu alhamdulillah banyaknya
kalau itu kita mau memahami Al-Quran itu. Mata keningannya siga ka pantai, deet laut teh geningannya, yuk manukur 1 ur, nya ada di cicing di pantai, cing atuh maju terus, cik kelelep. Ini orang ngerasa Al-Quran teh deet teh gitu jeung kitu kurang jero, nya kudu dijeroan deui. Yang kedua maknanya darosa, nah penting di bawah ada tadarusnya, terus mempelajari. Kalau tapahama berusaha memahami, kalau darosa itu terus mempelajari. Yang ketiga tafakoha, berupaya mengerti secara mendalam. Ya, mendalam mah tafakoha mah efekna keur urang naon gitu. Di mengertian itu sampai ka harti teh efekna naon? Oh, kieu ternyata nya cek Al-Quran teh. Oh kieu cenanya mengapa Al-Quran menyuruh itu. Nah itu mah biasanya sudah harus diamalkan. Jika ibu ngemutan naon meni kabagianana teh hiji awewe mah aya lalaki 2. Jadi ibu teh sirik mah aya lalaki 2. Ai awewe hiji. Tah, ai lalaki saririk teu lamun nikah istri mah meunang mas kawin, sirik teu? Sirik teu? Entong. Tah, terus istri mah meunang napakah, sirik teu lalaki. Tah, itu cek Allah teh ulah sirik. Sadayana ge geus boga bagian masing-masing. Kamu ya mengharapkan sesuatu yang tidak akan mungkin gitu, karena memang berbeda. Jadi ulah gitu. Itu teh tafakoha, berusaha mendalami. Kakarawe kaharti sebenarnya. Oh, nya abi mah menang hiji teh aman, malahan bisa nambahan. Si bapak mah menang 2 teh dicokotan ke budak. Dipentaan ku abi. Nah, udah nepi ka kitu tapakoha qiraah membaca. Hafizo, nah ini mah menghafal, karena menghafal juga berarti jamaah, mengumpulkan dan menyatukan hafalan. Jadi dalam Al-Quran makanya di ayat terakhir surah Al-Mujammil itu faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Maknanya itu bisa ke hafizo, maka hafalkan yang kamu sudah ringan untuk membacanya. Nah, jadi qiraah kita kudu hafalan. Ibu pami teu acan tamat juz 30 so minimal nya urang teh aya bekal ninggalkeun dunia teh pas apa juz 30 henteu 30 juz ge juz 30 bakeun kan anu pararondok pertengahan tos apa sok rada mundur deui kanu rada pararanjangna anaba anajiat atakwir abasa sok diapakeun gitunya. Bapak-bapak tos apa dirunutkeun sagenapkeun sajuz diurutkeun macana teh ti anaba teras di anajiat terus nepikeun ka anas nepi ka 30 juz 30 teh kacekel cek istilah mungkin nya piraku atunya sisa umur urang teu diniatannya. Dan pas ditaros teh berapa kamu hafal dari Al-Quran juz 30 apa 30 juz 30 oh kirain 30 juz tenarawan, tetapi ada yang dihafal, ada yang dibawa menghafalkan. Nah itu berinteraksi dengan apa? Kenapa? Karena menghafal itu dia tidak terikat dengan bacaan. Jadi ibu rek maca iraha wae teu mamawa mushaf Al-Qur'an ya bisa. Entong jadikeun alasan teu mau Al-Qur'an cici ngalamun scroll TikTok. Entong. Itu karena sudah ada di hafalan, di mana saja kita bisa menghafalkan itu. Kerutina, kertartibna bu berurutan. Jadi an-naba
sapal bari di kantor bari di bumi an-naji'ah terus sunat guys bikin ke Anas baca deui runut bolak-balik we kitu sabulan teh insyaallah geura mungkin nya baca karena ada di dalam hafalan Nah itu interaksi yang kedua, tingkat kedua dalam Al-Quran. Yang ketiga itu tilawah. Tilawah itu awal katanya mengikuti tabi'ah atau ittaba'ah secara langsung dengan tanpa pemisah. Nah, dugikeun ka kieu tah ibarat kita teh. Sehingga Rasulullah ka para sahabat di sana nerangkeun surat Al-Lahab tadi. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Tuturkan langsung tabbat yada abi lahabin wa tabb. Eta teh tilawah. Jadi mengikuti itu secara bahasanya. Namun dia juga berkembang bukan dengan bacaannya saja tapi dengan cara qiraah intelektual atau menjalankan apa yang terkandung di dalamnya ittiba'an. Nah, mengikuti ini bisa secara fisik dan bisa juga secara hukum. Ini ada di surah At-Talaq ayat ke-11-nya. Rasulullah yatlu 'alaikum ayatillahi mubayyinatin. Seorang rasul yang membacakan kepada kalian ayat-ayat Allah. Jadi Nabi teh teu mere tulisanana tapi mere bacaanana. Dugikeun ka itu persentasenya tinggi kalau kita mengucapkan apa yang kita baca sekarang itu bisa jadi sama cara bacanya dengan apa yang dibaca Nabi. Karena para ulama mengajarkan Al-Quran itu lain mushafna hungkul tapi dengan qiraahnya. Ya, bacaan qiraahna dugikeun ka lamun pindah atau papangi jeung dulur urang di luar negeri ge macana teh sararua. Ya, macana teh sararua. Bab lagu mah geuningannya beda kota provinsi ge geus jadi beda. Nah, Al-Qur'an mah teu karena memang diajarkannya itu dengan cara membacanya. Untuk apa? Liyukhrijal ladzina amanu wa amilus solihati minadz-dzulumati ilan nur. Untuk mengeluarkan orang-orang beriman dan beramal soleh dari kegelapan-kegelapan kepada cahaya. Kegelapan mah jamak banyak, cahaya mah hiji. Nah, jadi yang benar itu hanya satu, nu salah mah loba. Nah, Syekh Ibnu Utsaimin dalam kitabnya Majalis Syahr Ramadan menguraikan cakupan makna tilawah dalam dua macam. Satu, tilawah hukmiyah, yaitu membenarkan segala informasi Al-Quran dan menerapkan segala ketetapan hukumnya dengan cara menunaikan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Dalam Al-Quran ada alladzina yajlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Nah, jadi orang-orang yang membaca isi Al-Quran itu mereka beriman kepadanya. Berarti tilawah nate lain sakadar maca tapi mengamalkan isinya. Tilawah itu. Nah, yang kedua itu adalah tilawah lafziyah, yaitu membacanya. Inilah yang keutamaannya diterangkan oleh Rasulullah dalam hadis Bukhari, khairukum man ta'allama Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baiknya di antara kalian itu yang mengajarkan Quran dan yang mengajarkannya. Yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya itu derajatnya lebih tinggi dari yang belajar Al-Quran saja tidak mengajarkan, atau misalnya dia tapi agak susahnya mengajarkan tapi tidak diajar apa di mana. Nah, ini tingkat derajatnya itu yang mempelajari Al-Quran kemudian mengajarkannya. Itu juga lebih tinggi daripada orang yang mengajarkan ilmu lain, mempelajari ilmu lain dan mengajarkan pada yang lain. Jadi, misalnya ibu profesor di bidang matematika, terus diajar di kuliah kene nepikeun ka dosen gen penelitian, terus diajarkeun teh alus
tapi tidak ada yang membandingi dengan yang mempelajari Al-Quran kemudian mengajarkannya lagi. Itu tidak akan sebanding. Kalaupun ada dibandingkan kalimatnya dengan tilawah lafziyah, khairukum man ta'allama Al-Quran wa 'allamahu. Nah, jadi bahasa sempurna apa yang telah kita pelajari dari Al-Quran hari ini dan apa yang telah kita ajarkan hari ini. Jadi kudu neangan anu rek diajarkeun, teu cukup diajarkeun. Ame secara otomatis orang oge tergerak untuk mengamalkan, tergerak untuk mempelajari lagi. Da aya nu diajarkeun minimal ka caroge, ka garwa, ka murangkali, ka karyawan gitu kan. Nah itu teh diajarkan sehingga kita terpacu. Kalau tidak ada tuntutan itu, sok otomatis teh muntara ngajarkeun ka batur, diajar oge teu aya tuntutan. Nah, gitu. Biasana gitu. Nah, yang keempat tadarus. Tadarus dari kalimat darosa. Kurang jadi ngaderes. Tadarus itu berasal dari kalimat darosa yang berarti membaca qiraah atau berlatih dan selalu menjaga ar-riyadhah wa ta'ahud li syai'in, berlatih dan sungguh-sungguh menjaga sesuatu. Darosa. Jadi lamun olahraga mah gitu terus latihan. Ketika ada imbuhan ta dan alif pada kata darosa, maka maknanya berubah menjadi saling membaca. Dari sinilah kita kenal kata tadarus atau mudarosah, sehingga dua kata ini dapat diartikan membaca, menelaah, mendapatkan ilmu secara bersama-sama, di mana dalam prosesnya mereka sama-sama aktif. Nah, itu. Jadi lamun tina bacaan mah duanana maca. Nah, pami bapak-bapak atau ibu-ibu tadarusan Ramadan kumaha? Maca yeuh maca beres sareku, maca terus tamat. Eta teh can tadarus sebenarnya mah. Tadarus mah harus menyetorkan bacaan masing-masing ya. Misalnya ta'ud dari mulai ta'ud. A'udzu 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 zu sanes a'udzu. Nah, itu dieukeun. Sok anu baca. Malahan mah lamun bade dikhususkeun mah misalnya ka Ustaz Basir, ka Ustaz Kamil, ka Ustaz Gilang, ibu-ibu nyaletorkeun atau bapak-bapak nyaletorkeun bacaan nu tos dihafalna. Sok Bu surat An-Nas. Kul Bu. Rame pokoknya mah. Rame dicarekan. Rame dibereskeun tah. Kitu sih Bu. Jadi kul bacakeun kul. Zu bi rabbin nas. Sana kitu Bu tah. Bi rabbin nas. Kan bae ke bab hukum yang sajabina mah, tapi kita macana teh Bu. Nah, gitu. Rekam we ku ibu teh candana HP. Ame engke di bumi teh dikupingkeun deui. Lamun teu direkam di dinya terus ka imah asa bener deui. Ulah bi rabbin nas. Padahal mun diemot-emot mah cenah kudu kieu. Itu bukan hanya cara membaca secara hukum saja, tapi terkadang tekniknya itu bisa kita dapatkan oleh guru-guru talakiman. Ya, misalnya Ibu anak ya Bu, buka a. Kemudian hembusan napasnya ada di ujung Bu, a. H sama Bu, H. Lamun A ka dieukeun Bu taekeun H. Di dieu Bu, entong di dieu. H. Ini mah jadi H ageung. Ya, di dieu H. Dia go. Itu kemudian fa Bu, fa. Fa itu dipertemukan antara bibir bawah, bibir atas
fa, ma sama. Jadi itu semua bakal benar. Cara macana ge bakal diwartosan ku apa mah ku guru talakim. Nah, jadi dogikeun ka ibu misalna teh lulus bacaan secara tartil bukan 30 juz surat An-Nas. Oh, tersertifikasi ibu telah lulus An-Nas secara tartil. Oh. Ya. Mudah-mudahan. Jadi Anas nage abi mah kualitasna grade A. Lain Anas KW 8. Bacaanana teh tersertifikasi gitu. Jadi kalau mau tadarus itu seperti itu. Atau tadarusan itu saling menyetorkan hafalan. Menyetorkan hafalan. So Anas kupingkeun beres abieun Anas gitu. Terus apalah terus itunya saling menyetorkan hafalan. Masuk tara jeung caroge? Tara kunaon? Coba kira. Tara dieukeun nya. Amun rada kararagok nya mangga jeung ibu-ibu nu sanes jeung bapak-bapak nu sanes. Itu tadarus itu mudarosah. Nah, kemudian dua kata ini dapat diartikan membaca, menelaah, mendapatkan ilmu bersama-sama di mana dalam prosesnya sama-sama aktif. Ada di dalam surah Ali Imran ayat ke-79. Makana li basyarin, tidak wajar bagi seorang manusia an yu'tiyahullahu kitaba, Allah telah mengajarkan kepadanya Alkitab, wal hukma dan hukum-hukumnya, wa nubuwata dan memberikan kenabian, sumaya qulu linnasi kemudian berkata kepada manusia kunu ibadan li min dunillah, ibadahlah kepadaku jangan kepada Allah. Jadi entong agul gitu manya ku Allah diberena diajarkeun diangkat di SK-an tapi ngadon entong ibadah ke Allah. Itu kan teu pantes itunya. Jadi geus dibiayaan, di SK-an, diajarkeun tentunya. Terus we urang teh nitah kanu diajar ku urang teh entong nurut kanu ngabiayaan, kan itu teu pantes itu. Makanya tidak mungkin Nabi Isa alaihi salam yang memerintahkan umat Nasrani agar menyembah dia atau ibunya. Nggak mungkin. Iya ku ayat ieu teh. Maknya cenah nu diberena ku Allah, diajarkan ku Allah, terus weh culangu cenah ngadon ibadah abi teu kudu ka Allah mah tidak mungkin. Nah, makanya itu dikatakan sebenarnya makana riba syarin, tidak layak, tidak wajar. Nanti di akhirat sampai ditanyakan di hadapan orang-orang Nasrani itu sebenarnya ya Isa a'anta qulta linnasi tahiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Apakah kamu benar Isa yang mengatakan kepada manusia agar menjadikanku dan ibuku sembahan lain selain Allah? Atau ruas Nabi Isa teh sebenarnya naon teh maqutuhu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta alamul ghuyub. Cenah mungkin abi nyarita kitu pan anjeun Allah uninga naon anu aya dina hate abi mah teu uninga nu aya di anjeun cenanya saya tosna anjeun mah nu maha uninga kana perkara-perkara anu gaib. Tah ternyata tujuanna lain Allah teu apal nanya teh tah keur ngekeak anu eta anu nyebutkeun yen Nabi Isa teh nitah maranehanana nyembah manehanana karena kayak eta gitu. Nah, buat Imar rahimahullah itunya tadarus dia membaca Al-Qur'an, pelajari Al-Qur'an. Yang kelima tadabbur. Tadabbur. Dulu masih suka digunakan tadabbur teh ke alam. Tadabbur alam. Padahal dalam Al-Qur'an itu tadabbur itu untuk Al-Qur'an. Afala yatadabbaruna Qur'an. Apakah kamu tidak bertadabbur terhadap Al-Quran?
kepada alam makhluk Allah tafakur ya. Inna fi khalqis samawati wal ardi ayatil liqaumi yatafakkarun. Itu tafakkur. Nah, tadabbur itu secara harfiahnya itu mengandung beberapa filosofi makna, yaitu refleksi. Refleksi teh namanya refleksi teh mengembalikan apa yang terjadi dalam hidup kita dengan apa yang dibacakan dalam Al-Quran. Ini refleksi atau mengembalikan apa yang ada di dalam Al-Quran dengan kehidupan kita sendiri. Itu bisa. Karena kan dina bab perceraian aya dina Al-Qur'anna kudu kumaha. Kemudian juga kalau istri nusuk aya dina Al-Qur'an, kita merefleksikan. Kita lamun boga masalah pilarian dina Al-Qur'an perilaku teu aya. Ngan lamun teu kapendak naroskeun. Bisi urang teu apal belah manana. Itu merefleksi. Refleksi itu berguna agar seseorang punya pengembalian. Jadi ayat tempat kembali, ayat tanyakeun, ayat arah yang harus ditempuh kalau kebingungan. Refleksi. Cermin itu sifatnya reflection, yaitu memantulkan. Ya, memantulkan. Jadi lamun Al-Quran itu ditadaburi, dia bisa merefleksikan keinginan kita, pola pikir kita. Atau ketika Al-Quran itu ditadaburi itu, kita menjadi cerminan Al-Quran. Jadi bahasa kiwarima jadi Quran berjalan. Lain maca hungkul, tapi naon anu diomongkeun dina Al-Qur'an teh ku si eta mah katingali jelas prak-prakanana teh gitu. Ya. Misalna memaafkan, dina Al-Qur'an cenah ayanya memaafkan. Kemudian menahan tidak marah kalimnya goid, tah ku jelema ieu mah salian dibacakeun apal ayatna diprak-prakeun, itu merefleksikan Al-Qur'an. Makanya Nabi ketika ditanya kaifa kana huluku Rasulillah, dijawabnya kan huluku Quran. Bagaimana akhlak Nabi? Akhlaknya itu ya Al-Quran. Jadi Nabi itu adalah bayangkannya seorang manusia yang bisa menampung 30 juz isi Al-Quran terrefleksikan oleh satu orang. Bayangkan bagaimana Nabi itu mulianya dan disiapkannya oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga bisa merefleksikan 30 juz Al-Qur'an. Eueuh cawadanana gitu. Nabi mah naon anu diterangkeun dina Al-Qur'an itu ya dilaksanakan oleh Nabi. Itu kalau dalam segi bahasa yang pertama reflection. Yang kedua mah meditasi. Meditasi mah Bu mendalam jero pikiran jero. Abi ngajeroan Al-Qur'an secukup ku sajudul tafsir 2 kali tafsirnya. Tafsir ieu aya nu ngukur 2 kecap. Teangan deui aku tafsir nu ieu rada panjang. Terus nepikeun ka aya nu nafsirkeun satu ayat itu puluhan lembar saayat teh nya. Teu ngajeroan terus. Oh ieu mah dina palebah bahasana. Oh ieu mah dina palebah gaya bahasana, dina palebah qiraatna, sababun nuzulna, hukum-hukumna. Tapi ka jero asa teu ieu teh teu nepi-nepi. Bahkan ku abinya terus dibaca ya tanya, ngatos di garis bawahan nu pentingna teh. Isuk pagetona baca deui, nu ieu ge penting garis bawahan deui. Anu pas mimiti maca mah asa
penting gitunya. Tapi ketika dibaca deui, oh iya. Apalagi kalau menemukan dari ulama-ulama yang lain. Ulama eta ge mungkin kalau dia tidak membaca Al-Qur'an atau membaca karya ulama-ulama yang lainnya. Jerona teh ngan kumanehan nama dijabarkeun deui, dilebaran deui. Nah, itu berpikir mendalam tentang Al-Qur'an itu. Nah, berpikir thinking atau sama pertimbangan consideration. Jadi itu mempertimbangkan sesuatu, tadabbur itu, dan perenungan atau contemplation. Mencermati rangkaian makna terbaca, kata ini memiliki makna integral dalam konteks kecerdasan manusia. Jadi tadabbur mah intelektual, spiritual, dan moral. Jadi orang yang bertadabbur Al-Qur'an teh kapikir, karasa, kasieun aya, kasieun, ka takjub, kemudian juga merasa rendah diri terhadap Allah. Nah, orang yang tadabbur itu semuanya terpenuhi, kausi kabeh. Nah, itulah kemungkinan yang dapat kita tangkap mengapa Al-Qur'an menggunakan kata tadabbur. Jadi ieu ngarti, kemudian moralna raos, kemudian juga ketakutan atau berharap kepada Allahnya semakin besar. Nah, itu efek dari tadabbur Al-Qur'an mah harus bisa sampai seperti itu. Ini di dalam surah An-Nisa ayat 82 dikatakan afala yatadabbaruna al-Qur'ana. Apakah mereka tidak mentadaburi Al-Qur'an? Walau kana min indi ghairillahi, kalau lah Al-Qur'an itu datang bukan dari Allah, lawajadu fiha tilafan katsir, pasti bakal terdapat sesuatu yang bertentangan. Itu kemujizatan Al-Qur'an. Kalau misalnya yang menerangkannya itu dari Nabi Muhammad, pasti loba anu bertentangan, dan Nabi Muhammad juga manusia. Aya pohona, aya teu ingetna, tapi semua sistematika dalam Al-Qur'an itu tidak ada yang bertentangan satu sama lain, ya. Bahkan satu waktu itu dibalikeun jika kalimat yauma yafirul mar'u min ahi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum sa'nu yugni. Jadi pada hari di mana manusia lari dari min akhi itu dulur heula. Jadi lamun aya pikacilakaeun nu pertama ditinggalkeun teh dulur. Lamun aya dulur min akhi wa ummihi wa abi, mun aya dulur aya indung, tah nu ditinggalkeun teh saha dulur, indung diheulakeun. Lamun aya indung aya bapa, tah senanya bapa. Lamun aya bapa aya salaki apa majikan, majikan. Mun aya pamajikan yang aya budak, mana budak. Anu paling terakhir ditinggalkan teh gitu. Jadi seolah-olah urusan itu. Tapi di ayat yang lain lauyab tadi lauyab tadi min adabi yaumi idim bibani, kalau lah aku bisa menebus dari siksa api neraka hari ini, aku akan menebusnya dengan anak heula. Jadi dikorbankeun teh ai anu di lindungan mah terakhir anak, ai anu diwadahkeun ti heula mah anak. Nah cenah keberhargaannya lebih tinggi. Sok matakna baheula Siti Nurbaya anu dikorbankeun. Semoga hutang teh. Dalam pamajikan mah teu bungutan. Nah itu ya tadi min arab yang mimpi bani. Kemudian baru wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani. Sanes. Tadi min adab yaumi idim bibani
Kemudian umihi wa abi wa fasilatihi alati tuwi. Berarti terakhir itu babaturan gitu. Nah, itu iwatimar makumullah susunan itu tidak akan dapat dipahami kecuali kalau memang benar dari Allah. Runutan kamari tentang perempuan-perempuan yang diharamkan. Indung heula, anak awewe, saudara awewe. Teh secara nasab itu paling tinggi indung anak saudara awewe. Kadieuna bibi anak saudara terus atas nasab saudara sesusu atau sesusu karena pernikahan. Nah, satunya atas pernikahan karena pernikahan yang lain. Terus itu runut itu susunannya kalau dibikin oleh Nabi Muhammad itu tidak mungkin kata para ahli. Tidak mungkin. Itu tadabbur itu bisa sampai seperti itu. Nah, mudah-mudahan itu jadi cara-cara interaksi kita itu bukan hanya membaca saja, tapi harus sampai bisa ke tadabbur Al-Quran agar Al-Quran memberikan manfaat bagi kita dan menjadi syafaat bagi kita di hari kiamat. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu taroskeun